Insya Allah gua doain perjalanan lu. Yang penting lu bela orang yang lemah atau orang banyak. Kalau lu di jalan yang benar, gua masih bantu lu. Tapi kalau lu di jalan yang salah, gua nggak bisa bantu lu. Karena ini ilmu untuk kebaikan buat lu juga. Insya Allah, Kek, saya akan ngebantu orang-orang yang lemah, Kek. Ya kan lu punya orang tua. Sekarang lu minta izin sama orang tua lu yang perempuan atau sama yang lelaki. Ya cuman gue pesan itu aja, hati-hati kalau di jalan ya. Ya udah, Kek, saya mau ke dalam dulu. Subhanallah, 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 subhanallah. Kek, kayaknya udah hampir siang. Saya mau pamit, Kek. Mau nemui orang tua Aye. Mau minta izin untuk melanjutkan perjalanan Aye di luar sana, Kek. Oh, jadi lu mau berangkat juga pagi hari ini? Insya Allah gue izinin dalam perjalanan dan mudah-mudahan selamat. Iya, Kek. Ya udah, Kek, saya mau pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga panen bulan ini berkah. Jalan gede pada gede nih. Berkah dah pokoknya mah. Dah si Baba kalau udah ngempanin ikan lupa ke waktu. Udah sholat apa belum itu si Baba ya? Ampun dah ah. Baba. Kok tiba-tiba emak keingetan si Gondrong ya? Ada apa ya si Gondrong? Kayaknya kangen deh sama dia. Coba aja kalau ada si Gondrong, pasti si Baba dibantuin ya sama si Gondrong. Kasian emak ngeliat Baba sendirian aja. Ci, mana si emak? Gua liatin ngelamun aja. Kenapa itu dia? Astagfirullahaladzim. Kenapa ngelamun aja? Au, Mbak. Emak jadi keingetan sama si Gondrong nih. Sebenarnya Bapak juga keingetan sama si Gondrong. Mak, Iya, mau Mbak. gak bikinin bapak kopi? Iya, ntar dulu dah. Mak bikinin dulu ya, Mbak ya. Iya dah. Si emak bikin gue inget aja sama si Gondrong. Gue juga kangen sebenarnya sama si Gondrong. Ini, Mbak, kopinya, Mbak. Ya, makasih. Tadi gue denger lu kangen sama si Gondrong. Iya, Mbak. Au nih, Mbak. Emak kayaknya perasaan emak kangen banget sama tuh anak ya. Apa karena emangnya udah lama kali ya, Mbak ya, nggak ketemu-temu sama tuh anak ya, Mbak ya? Sebenarnya gue juga kangen sama si Gondrong. Ini kan kemauan lu, si Gondrong sama kakeknya. Iya sih, Mbak. Ya, kita masih sebagai orang tua, masih bisa ngedoain. Semoga si Gondrong di sono sehat. Amin. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mak, Bapak. Gondrong. Cih, Gondrong. Sehat, Mak, Pak. Alhamdulillah sehat. Duduk dulu, Tang, duduk dulu. Alhamdulillah. Tadi gua sama mama lu baru ngomongin lu, Drong. Panjang umur lu. Ngomongin apa, Pak? Kangen gua. Malu kangen, gua kangen. Ya bener, Mak. Firasat Mak tuh kangen banget sama lu, Ndrong. Tapi alhamdulillah lu panjang umur, Ndrong. Tiba-tiba lu dateng. Alhamdulillah, Mak. Kedatangan saya untuk pulang. Saya mau minta izin sama Mak, sama Bapak. Saya mau menyelesaikan ada panggilan jiwa di luar sana, Mbak, Mak. Cepat, Ndrong. Lu cepet amat. Lu baru aja nyampe. Baru gua nyampe lu, Iya, Drong. Baya. Nya juga emak juga masih kangen banget, Drong, sama lu. Sekarang lu baru nyampe udah mau pergi lagi. Gimana, Mak? Udah panggilan jiwa saya untuk di luar sana, Mak. Bagaimana, Ba? Anak kita baru juga nyampe. Emak juga masih kangen banget sama Ya. dia, Ba. Gua sih sebagai bapak ngizinin si Gondrong. Semoga dia dengan perginya dia di sono, semoga dia jadi orang yang baik. Pesan bapak, Amin. Ya jangan belagu jadi orang, Iya, Pak. harus tolong menolong dengan orang lain. Iya, Pak. Ya udah kalau emang itu kemauan elu, Ndrong. Emak mah cuma bisa ngedoain yang terbaik buat lu. Lu jaga diri ya, bye-bye di sono. Iya, Mak. Harus jadi orang yang jangan jadi orang yang sombong ya. Iya, Mak. Kita doanya aja, Mak. Biar perjalanan Gondrong ini di luar sana selalu baik Amin. dan juga Amin. menjalankan ilmu yang saya dapat dari kakek. Amin. Berkah. Ya. Bapak lu juga pesan jangan lupa sholat lima waktu Iya, buat Pak. kebaikan lu. Insya Allah, Pak, saya jalanin, Pak. Sebelum lu berangkat, mak mesen juga nih sama lu, ya. Temuin dulu tuh si Dewi. Iya, Ya. Mak. Ayo dah kalau gitu kita istirahat dulu dah. Ya Ya, udah, yuk, Mak, Dong. Ayo kita istirahat Iya, dulu Mak. dah. Iya, Mak. Capek ya. Sudah pagi. Bapak kayaknya lagi panen ikan. Mak lagi di depan kayaknya. Ke depan dulu dah. Bapak sama emak kemana ini? Udah bangun lu, Ndrong. Iya, Mak. Bapak kemana, Mak? Bapak lu biasa lagi ngepanin ikan. Oh, Bapak lagi panen ikan. Kata ayah kemana? Emangnya lu mau berangkat sekarang juga, Ndrong? Iya, Mak. Mau berangkat. Terus dah, emak panggil baba lu dulu ya. Iya, Mak. Ba, Baba, Ya, Mak. mari dulu dah, Ba. Ada apa, Mak? Oh, si Gondrong mau pamitan, Ba, sama kita. Lu mau berangkat sekarang, Dong? Iya, Pak. Cepat amat, baru ke semalam di rumah. Iya, Pak. Mak. Gondrong. Minta doanya ayah biar supaya di luar sana. Gondrong selamat dalam perjalanan Gondrong. Ya, doanya ya, Mak. Udah hati-hati ya, Ndrong ya. Iya, Pak. Semoga jangan lancar. Semoga ada jadi apa-apa. Ingat pesan baba lu. Sholat lima waktu, Iya, Pak. tanam kebaikan buat orang lain. Iya, Pak. Saya Hati-hati ya, Ndrong ya, lu di jalannya. Di jalan. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, buntelan si Gondrong ketinggalan. Gondrong! Ya, Mak. Drong! Ya, Mak. Ini Udah Mak siapin bekal buat lu di perjalanan. Ya mudah-mudahan bermanfaat ya buat lu ntar di jalan ya. Terima ya, Bro. Iya, Mak. Makasih, Mak. Jaga diri lu baik-baik ya, Ndrong ya. Sebenarnya emak berat banget ngelepasin kepergian lu ini. Cuman mau gimana lagi, itu udah kepengenan lu, udah kemauan lu buat ngejalanin tugas lu ya. Yang penting lu hati-hati aja ya di sononya. Iya, Mak. Ya udah, Mak. Assalamualaikum. Gondrong berangkat ya, Mak. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Ndrong. Tadi ngaji kayaknya seru banget ya. Iya, gurunya ganteng. Dew, kamu nggak ada denger-dengeran kalau Bang Gondrong mau ninggalin kampung halaman ini? Masa sih Rusmini? Dewi nggak dapat dengar kalau Bang Gondrong mau ninggalin kampung halaman ini. Iya bener tahu, Dew. Bang Gondrong katanya mau ninggalin kampung ini. Kok Bang Gondrong begitu ya? Masa Bang Gondrong mau ninggalin Dewi? Gak tahu. Yaudah, Dew, kita lanjut jalan lagi. Assalamualaikum Bang Gondrong. Neng Dewi, dari mana, Neng? Habis pulang ngaji Bang Gondrong. Oh, baru pulang aja, Neng ya. Kebetulan ada Bang Gondrong. Dewi, gue pulang duluan ya. Ya kan hati-hati ya. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya udah ya Bang Gondrong, Dewi mau pulang dulu. Oh ya udah, abang antar aja ya. Ya sekalian ada yang abang mau omongin Abang mau ngobrol apa? nanti aja jalan. Oh ya udah. Bang Gondrong, Iya, tadi Bang Gondrong mau ngomongin apa? nanti aja. Deh kita istirahat aja dulu di sini ya. Biar enak motornya. Alhamdulillah. Bang Gondrong, Iya. tadi kan Bang Gondrong ada yang mau diomongin. Ngomongin apa? Emang bener, Dewi dapat denger-dengar kalau Bang Gondrong mau ninggalin kampung halaman ini. Bener Dew, abang Bang Gondrong mau meninggalkan kampung halaman karena ada panggilan jiwa yang belum diselesaikan. Ya Bang Gondrong, bakal Dewi tunggu sampai Bang Gondrong kembali lagi ke sini. Iya Dew, nanti kalau abang sudah selesai urusan abang, abang akan kembali lagi ke Dewi. Anak Arab pulang ke Arab, sampai di Arab duduk mengaji. Siang ku harap, malam ku harap, takut Bang Gondrong ingkari janji. Beribu-ribu bintang di langit, hanya satu yang bercahaya. Beribu-ribu wanita yang cantik, hanya Dewi yang abang punya. Ya udah Bang Gondrong, kalau emang itu keputusan abang, emang kalau itu yang terbaik buat abang, Dewi mah sebagai perempuan yang hanya bisa menunggu Bang Gondrong sampai Bang Gondrong kembali ke kampung ini lagi. Dewi ikhlas kok kalau emang Bang Gondrong mau ninggalin kampung ini. Ya udah, kalau emang kita jodoh, kagak kemana, pasti kita akan ketemu lagi. Udah sore, kita pulang yuk deh, takut babe nungguin.